Sophia Rodriguez. I'm a gynecologist by profession and I have also done LLB and medical law now. The reason was to breach the two professions and आम्ही डॉक्टर्स असा पळय खूप वल्नरेबल पॉप्युलेशन लॉयर्सांक केन्ना कोण मारना पयला केन्ना मारलेले डॉक्टर्स व्हेरी सेन्सिटिव्ह पॉप्युलेशन असता आणि आम्ही काय म्हणना वी डोंट फाईट फॉर आवर राईट्स बिकॉज वी आर टू बिझी ट्रीटिंग ऑल ऑफ यू ऑल अँड दिस इज द मेन रिझन वाय पीपल डोंट act against doctors and not against lawyers. I'm not having a problem with the other profession, but I think it's time that doctors come out, not just saying in media and talks and everything, but through paperwork, through RTIs, through various other formalities and various other modules where we can actually fight in a silent way without even making noise. And that is what I believe. And we have to stand for our rights, because if we don't stand, it's come to this point where we have to come on the roads asking for justice. And that is not done because the caregivers, the life givers are not to be assaulted. काल जो इश्यू जालो व्हायलन्स अगेन्स्ट डॉक्टर्स आमच्या KDMC हॉस्पिटलान मुंबय आणि बायल दोतोराचेर आणि बाकीच्या रेसिडेंटाचेर तांणी खूप इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हान मारहाण केली विच इज टोटली अगेन्स्ट म्हणजे इलेक्शन जे लॉ करता तांणीच लॉ आपल्या हातान घेवप इज एब्सोल्युटली नॉट करेक्ट. आणि महाराष्ट्र मेडिकल आमच्या IMAच्या हांणी सांगिल्लें की आमी स्ट्रायक करतले म्हणून. तांचो स्ट्रायक तांणी फाटीं घेतलो आयज बिकॉज लोकांकूच शेवटी त्रास जाता म्हणून. पण आमचे IMA गोयची IMA आसा तांणी आमकां सांगिल्लें की ब्लॅक हे म्हणून एक जस्ट प्रोटेस्ट करा म्हणून. सो वी ऑल हॅव कम टुगेदर. आमचे कडेन हांगा कांय ना म्हणलें की 50 एक दोतोर आतां आसा हू हॅव स्टूड बाय आणि वी वॉन्ट टू सेंड द सॉलिडरिटी की आमी तुमच्या बरोबर आसा. हो मेसेज आमी आमच्या फ्रेटर्निटीक सांगूंक सोदतात की जरी आमचे इट इज जस्ट टोकन अशें पण तरी आसतना आमचो सपोर्ट तांकां आसतलो आणि फाल्यां अशें गोंयांत जालें जाल्यार आमच्या सगळ्या दोतोरांनी अशें येवपाची गरज आसा. सो वी आर ऑल विथ our fraternity. But important part is this elected representative should be punished officially by the justice down the begin. तो 10 वर्सात असलो 15 वर्सात लॉयर चालूच उरतलो हाका काय अर्थ ना. ही शुड बी इमिडिएटली पनिश बिकॉज तांकां एकदा 2 वर्सां वयर पनिशमेंट ही कॅनॉट स्टँड फॉर इलेक्शन. तांकां इलेक्शन इज इम्पॉर्टंट आसता. सो असले मनशांक पयली लॉ हातान घेतलो म्हणून तांकां शिक्षा जावपाची सामकी गरज आसा. Party plus the party which is making a difference in Maharashtra. असे लोक असता पळय तांकां सदांच पॉलिटिकल प्रोटेक्शन मेळटा वेदर इट इज रायट ऑर रॉंग. अनफॉर्च्युनेटली असल्या लोकांक दे आर प्रोटेक्टेड अँड अल्टिमेटली दे आर लेफ्ट स्कॉट फ्री. लगेच अरेस्ट म्हणून करतले केस म्हणून करतले आणि शेवटी खंयच्या कडेन काय ना तो तसोच परतो आपली कामां तयार करतलो आणि एट द सेम टायम फुडल्या इलेक्शनाक परतो निवडून येतलो. सो अनफॉर्च्युनेटली हे इज अ फॅक्ट. though it is not a very palatable fact, it is a fact. आणि अशा हांकां काल तुमी व्हिडिओचेर पळयत जाल्यार बाकीच्या बरोबर पब्लीक आशिल्ली एकटोय फुडें येवन ताका थांबयना. ते पळयत बसले डॉक्टराक एकटोय सपोर्ट करना. दॅट इज मोस्ट अनफॉर्च्युनेट पार्ट ऑफ आवर सोसायटी. आमी सगळे ह्या पॉलिटिशियनांक भिवन फाटीं रावता. आय थिंक टायम हॅज कम वेन वी शुड एक्ट. तांकां तांची जागो दाखोवन दिवंक जाय. दॅट्स ऑल आय वूड लायक टू से. थँक्यू. Deep Bhandari. I'm Dr. Rakesh Deshmani, consultant cardiac surgeon in Manipal Hospital. Also, I am a president IMA Ponda branch. This is regarding the recent attack in Mumbai on the doctors and the medical healthcare staff. I think the laws against the attack on any healthcare profession will be more strict, and that message should go to the public that the healthcare professionals are not the god or anything which are going for everything, and any attack or any physical assault or any kind of insult on this should be taken very strictly. And the whole of I am condemning it with this, and whole of India and whole of I think from the Goa and all over India there is lot of support for this movement. And the person who are culprit for this thing, despite of his political position or this, should be not taking human action and should have the stringent action taken. Dr. Ashmita, physician working in Goa Manipal. It is very unfortunate what has happened in Mumbai, and it has to be condemned. And this is not the first time that the doctors have been abused physically like this. I believe the justice delayed is justice denied. So I plead the judicial system of this country to bring strict rules against these events which have been happening before.